di masa umurnya 63 tahun. Maka wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di negeri Madinah, maka di situlah dikuburkannya. Jadi Nabi Muhammad itu usia sidin 63 tahun. Mudahan kita sehat, panjang umur, kan, manamui tuha. Nah, itu sebagaimana Rasulullah umur 63 tahun. Dan rata-rata umur umat Nabi Muhammad itu 63 tahun. Rata-rata lah. Nanti bila sudah umur tak 62 tahun 11 bulan, nah, jadi sebulan aja lagi kaya lah. Sebelum Nabi wafat, itu ada ngarannya Bara'atul Maqta. Jadi mun di dalam balaghah itu dua. Ada Bara'atul Istihlal, itu di pemulaan. Ada ngarannya Bara'atul Maqta, itu di akhir. Menyinggung, oh, ini sudah memasuki nang terakhir. Nah, jadi sebelum Nabi wafat, ada ngarannya Bara'atul Maqta. Bahasa kita wahininya, nang bahasa kampung kita nih, apa, handak mati itu napa ngarannya tuh? Membuang perangai. Itu ada beberapa kejadian-kejadian nang menunjukkan Rasulullah itu handak wafat, handak meninggalkan sahabat. Nomor satu, di tahun nang ke-10, kan Nabi 10 tahun nih lah di kota Madinah nih. Jadi di tahun nang ke-10 Hijriah. Nah, itu tah. Tepatnya di bulan Ramadan, Nabi itu biasanya iktikaf. Makanya Nabi itu jar bilanya tanggal 10 akhir, 10 akhir bulan Ramadan, tanggal 21 tah lah, sampai tanggal 29 atau tanggal 21 sampai tanggal 30. Nabi itu biasanya mulai tanggal 21, 10 akhir bulan Ramadan, mengencangkan ikat tapih. Mengencangkan tapih artinya menunjukkan Nabi itu beribadah, beribadah full jar kita tadi 10 akhir bulan Ramadan. Tetapi di tahun nang ke-10 itu Nabi iktikafnya kada 10 hari. Nabi itu iktikafnya mulai tanggal 11 Ramadan. Berarti berapa puluh hari tah? 20 hari berarti Nabi itu iktikaf mulai tanggal 11 sampai habis, entah 29 atau 20, atau 29 atau 30. Artinya kayanya itu menunjukkan Bara'atul Maqta nang biasanya 10 hari aja, ada nih 20 hari Nabi beribadah di bulan Ramadan, nang beribadah full maksudnya tah. Berarti menunjukkan kayanya Ramadan akan datang kada manamui lagi ke Nabi aku. Nah, itu tah, jadi 20, artinya 10 ini gasan Ramadan akan datang. Artinya Ramadan akan datang aku kada manamui lagi. Nah, itu satu tuh. Nomor dua pulang. Bara'atul Maqtanya napa? Waktu haji wada, kan umbah Ramadan, Syawal. Syawal, Syawal. Umbah Syawal, Dzulqa'dah. Umbah Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Di bulan Dzulhijjah itu, di tahun nang ke-10, Nabi berhaji. Ya, nang ngarannya haji wada. Haji nang terakhir. Sebenarnya sebelumnya kadada pang ngarannya. Waktu itu tuh kadada haji wada. Kalau jar Nabi ini haji wada, kadada. Karena haji wada itu setelah Nabi meninggal, itulah haji nang terakhir Nabi. Lalu ngarannya haji wada ngarannya. Nah, itu kan. Lain tawaf wada. Amun tawaf wada itu kan tawaf meninggalakan Mekah. Lalu tawaf wada. Jadi beundur meninggalakan Baitullah. Nah, itu kan. Model kada handak berpisah lawan Baitullah, itu ngarannya tawaf wada. Ada nih haji wada, haji nang terakhir nang dilakukan oleh Rasulullah pas di bulan Dzulhijjah. Jadi Nabi waktu itu membawa onta 63 ikung. Nabi. Gasan napa membawa onta 63 ikung? Gasan disembelih di Mekah. Nah, berarti Nabi itu pian pemurah, 63 onta. Dan gampangan, mudahan kita kawa bekorban setiap tahun nah. Ya Allah. Tahun ini seikung sapi, tahun dudi seikung sapi pulang, tahun dudinya seikung sapi pulang. Ujar guru napa? Amun kawa jar sidin, anu, bakorban itu misalnya batiga, jangan diimbaiakan ketiganya. Tahun ini nang kakanya kurbanakan gasan kakanya. Tahun dudi nang nomor dua pulang. Jadi kita tuh setiap tahun tuh keluarga kita bakorban tarus. Ada kita kan terkadang nyaman seperanakan jar. Jadi nyaman kena jadi hari kiamat sapinya sebuting sapi aja jadi apa lah. Nah, itu tah. Sebenarnya ujar guru mun kawa tahun ini saikung. Kena tahun dudi pulang nang pembungsunya. Kena tahun dudi pulang nang hanyar lahir. Itulah ya. Jadi walhasil keluarga kita tuh bakurban tarus. Jadi Nabi itu apa tadi, membawa 63 ikung onta disembelih di Mekah. Dan pulang Nabi menyuruh, menyuruh siapa? Menyuruh Sayyiduna Ali maambil harta fai. Kemana? Ke Yaman lawan Abu Musa Al-Asy'ari. Nya Yaman itu ada dua. Kita berdoa pulang, mudahan kita ke Yaman, ke Hadramaut kena ya lah. Ya, kena ngaran kebanyakan doa nang manakah nang kabul kena tuh ya lah. Yaman itu dua, ada ngarannya Yaman Utara, ada ngarannya Yaman Selatan. Nah, pihak bubuhan Hadramaut itu ngarannya Yaman Selatan. Ada jua Yaman Utara. Yaman Utara itu nang gubernurnya di zaman Nabi inilah sahabat nang diutus ke Yaman Utara adalah Sayyiduna Muaz bin Jabal. Makanya kan ada kisahnya Sayyiduna Muaz bin Jabal itu di Yaman. Nah, tetapi amun di Yaman Selatan itu gubernurnya adalah Abu Musa Al-Asy'ari. Makanya tadi Rasulullah menyuruh Sayyiduna Ali mengambil harta fai kepada Abu Musa Al-Asy'ari dan menyuruh pulang membawa onta 37 ikung. Berarti 63 tambah 37 berapa? 100 onta nang gasan dikurbanakan di kota Mekah kena, kaya itu nah. 100 onta bakurban, Rasulullah membawa 63 ekor, kemudian Sayyidina Ali pulang menyusul mulai Yaman tuh lah, menyusul Rasulullah ke Mekah itu membawa 37 onta, jumlahnya 100 onta. Di mana jar guru jar anunya nih, membuang perangainya nih? Coba lihat tadi. Rasulullah membawa onta berapa? 63. Ini di sini di kitab sini. Napa jar? Maka di masa umurnya 63. Kan berarti menunjukkan artinya ujar Nabi umurku tuh 63 tahun. Nah, itu. Itu dua sudah. Kemudian nomor tiga pulang, Bara'atul Maqta. Waktu Nabi khutbah haji wada, ya tadi julun sebelumnya kan kadada haji wada, cuma ngaran Nabi meninggal setelah berhaji, kadada lagi setelah itu, ya nang ngarannya haji itu haji terakhir Rasulullah, haji wada ngarannya tah. Jadi waktu Nabi berkhutbah di haji wada, Nabi baucap, ya Nabi bujur-bujurlah memakai syariat, amalakan bujur-bujur syariat, jar Nabi. Kenapa? Kalau pena, jar Nabi, aku tahun dudi kadada lagi. Itu tah, kalau pena aku tahun dudi kadada lagi. Dasar kadada jua ai. Hanya tadi membuang perangai, Bara'atul Maqta. Ada di Martapura dahulu pian ngaran sidin Guru Makmun ngarannya tah. Jadi sidin ni ahli banar masalah falak. Baucap umbah meninggal Abah Guru Sekumpul. Jadi jar sidin, menurut hitunganku, menurut hitunganku, jadi hebatnya falak sidin lah, ilmu falak tu kan menghitung bulan puasa pabila, hari raya pabila tah. Menurut hitunganku jar sidin, umbah Abah Guru Sekumpul, umbah Guru Sekumpul ini, umbah Guru Sekumpul, kayanya aku pang gilirannya pulang. Umbah Guru Sekumpul meninggal, jar sidin, aku pang gilirannya pulang. Jadi ngaran murid nih model ketawaannya model biasa aja, sidin jangan ketawaan, aku bujuran. Nah, jadi model ada sudah, ya tadi membuang perangai tadi. Bara'atul Maqta ngarannya. Nomor berapa sudah? Nomor tiga. Nomor empat pulang. Nabi itu waktu dituruni ayat An-Nasr, ya nang idza jaa nasrullahi wal fath. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dan engkau melihat, wahai manusia, oh, wahai Muhammad, wa ra'aitan nas, Engkau melihat, wahai Muhammad, akan manusia, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, masuk ke dalam agama Allah berbondong-bondong. Nah, jadi waktu Fathu Makkah kisahnya adalah. Nah, waktu turun ayat itu ada riwayat Abdullah bin Abbas menangis. Waktu turun ayat nang idza jaa nasrullahi wal fath, itu kan ayat kemenangan lah. Tapi Abdullah bin Abbas menangis. Ada riwayat Sayyiduna Abbasnya nang menangis. Kenapa? Karena nih urang ini cerdas. Bilanya sudah menang, berarti jagawan ini akan hilang ya kan? Model kaya itu kalau film lah. Itu tah, bilanya jagawannya menang, itu bilanya jagawannya menang, lihat aja film itu kada lawas habis sama. Nah, itu. Di dalam kitab Fathul Muin, itu umbah tatimah, tatimah itu kan penyempurna tah. Umbah tatimah itu pasti sesudahnya khotimah. Bila sudah sempurna, kada lawas meninggal. Nah, itu. Ya, nang menangis tu pian Abdullah bin Abbas. Ada satu riwayat, Sayyiduna Abbasnya menangis, "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillah afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir." Fasabbih, ucapkan tasbih. Nah, ini ujar guru nih lah, di dalam ayat fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, ujar guru, ini amalan kita tuha. Napa amalan kita tuha? Fasabbih, baca tasbih. Ya lah, kita tuha nih, jadi tasbih aja lagi nang diingkuti tah. Ada nang mamadahakan fasabbih itu maknanya fasalli. Fasalli itu bisa sembahyang, fasalli itu bisa membaca salawat. Artinya kita gabungakan ja tasbih, sembahyang, salawat, wastaghfir, minta ampun, ya istighfar. Jadi amalan kita napa? Tasbih, salawat, istighfar, tambahi pulang Al-Quran pulang. Nah, itu tah. Nah, kemudian pulang napa lagi? Rata-rata pian lah amalan-amalan lah guru-guru di Darussalam itu Al-Quran, Dalail, istighfar Hasanul Basri. Nah, mudahan kita kawa maamalakan lah. Abah Guru Sekumpul dia meninggalin apa? Al-Quran ditinggali sidin, Dalail, ya Allah, dicetakakan nang baik Al-Qurannya, Al-Quran nang baik pulang, kemudian wiritan-wiritan, artinya ini ja sudah nang diamalakan, kaya itu tah, ini ja sudah nang diamalakan. Kemudian lagi selanjutnya, Nabi pernah baucap, pian, di antara baraatul maqtanya nih pulang. Nabi pernah baucap, ujar Nabi, "Siapa di sini nang pernah aku sakiti? Siapa di sini nang pernah aku zalimi?" Nabi kada pernah mendolimi urang pang. Nabi kada pernah menyakiti urang. Jar Nabi, "Siapa nang pernah aku sakiti, siapa nang pernah aku zalimi, silahkan balas." Ini menunjukakan Nabi ini handak meninggal dalam keadaan jangan sampai ada tautang lawan makhluk, jangan sampai ada tautang lawan Allah. Gitu. Jadi jar Nabi, "Siapa nang ada pernah aku sakiti, siapa nang pernah aku zalimi, tolong, tolong balas, tolong balas." Nyaman barelaan. Lalu ada pian sahabat Nabi, sahabat nang lain badiaman. Nyata banar merelaakan sudah. Tapi ada sahabat Nabi ngarannya adalah Sayyiduna Ukasyah. Ngarannya Sayyiduna Ukasyah. Lalu jar Sayyiduna Ukasyah, "Wahai Rasulullah, dahulu pian pernah, Nabi ai, waktu mailai cambuk, takana awak ulun. Palar sakitnya. Jadi waktu pian mailai cambuk, takana awak ulun, Nabi ai." Ujar Nabi, "Ayu ja, cambuk aku. Ayu ja, cambuk aku." Mun tawadunya Rasulullah, "Ayu ja, cambuk aku. Balas. Ampun maaf, Nabi ai." Ini sahabat pian, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, bilang garigitan lawan Sayyidina Ukasyah. Artinya purunnya lawan Nabi. Nabi sudah dalam keadaan garing, handak aja dibalas lagi. "Ampun maaf, Nabi ai. Dahulu cambuk pian takana awak," takana bukan mangenakan, "takana awak ulun, ulun kada babaju." Dan akhirnya napa? Nabi mambuka lawan baju pulang supaya sama, kaya itu tah. Umbah Nabi mambuka lawan baju, langsung Sayyidina Ukasyah tadi maragap awaknya Rasulullah. "Ini nah, Nabi ai, nang ulun rinduakan, ulun menghendaki kulit ulun bersentuh dengan kulit pian." Nah, ini siasah muluknya Sayyiduna Ukasyah kada gampangan. Jadi jar Nabi, siapa nang handak malihat ahlul jannah, lihati tu Sayyiduna Ukasyah. Artinya supaya nih awak ulun apa? Besantuk dengan kulit ulun, besantuk dengan kulit pian. Nah, itu tah. Nah, mudah-mudahan kita nih lah baziarah ke makam Nabi lah. Rindu kita lawan Rasulullah. Kemudian selanjutnya lagi, ada pian turun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Itu seberataan sahabat gembira seberataan. Gembira seberataan sahabat, kenapa? "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Pada hari inilah aku sempurnakan agama kamu. Sempurna agama, ngaran sempurna agama, wah, himung. Padahal sebenarnya di dalam ayat itu tersirat Rasulullah handak meninggal dunia. Ya, nang seberataan himung kecuali Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq nang menangis. "Eh, wahai Abu Bakar, kenapa pian jadi menangis? Kita sempurna, kita menang. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Kenapa pian jadi menangis?" Ujar Sayyidina Abu Bakar, "Amun sempurna, berarti Nabi itu handak meninggal dunia, berarti Nabi itu handak memisahi kita, berarti sudah." Iya, nang seberataan pian mendengar, nya Sayyidina Abu Bakar tu cerdas, berpikir ke depan, ngaran urang tuha. Iya, nang seberataan pian hanyar tasadar lalu manangisan seberataan ketika nang "Al-yauma akmaltu lakum dinakum" tadi. Nabi garing, yalah, Nabi garing itu mulai tanggal, ada nang memadahkan 28, ada nang memadahkan 29, itu tah. Jadi yang memadahkan 28, ada memadahkan 29 Safar. Nah, itu tuh Nabi mulai garing. Jadi ada memadahkan 28, ada memadahkan 29. Hari Senin itu awal-awal Nabi garing. Kenapa? Karena Nabi itu kisahnya habis ke pakuburan Baqi. Itu tah, Nabi itu habis ke pakuburan Baqi karena ada sahabat nang meninggal. Lalu Nabi umpat menguburakan di situ. Ngaran panas arinya nih lah, lalu Nabi bulik. Nah, mulai itulah Nabi sakit kepala. Dan sakit kepalanya itu pulang bekas asar racun. Jadi Nabi itu diracun sebenarnya, matinya itu karena, wafatnya itu karena diracun. Berarti Nabi itu mata syahidan, mati dalam keadaan syahid. Kenapa? Karena Nabi bekas diracun. Karena waktu itu, waktu di Khaybar kah apa kah, ulun kada ingat lah. Pokoknya ada seseorang menjulungi Nabi kambing. Sekalinya kambing itu diolesi racun. Sahabat ada nang memakan, langsung mati. Racunnya tuh model kaya apa yu, dahsyat banar tuh nah, anu, pengaruhnya dah. Ada langsung mati, nah, tapi Nabi kuat. Karena memang Nabi itu diberikan kekuatan 30 laki-laki kan kaya itu tah. Ada sahabat umbah memakan kambing itu langsung meninggal sahabat. Diracun oleh Yahudi. Jadi memang kan beberapa kali telah ulun kisahkan sudah, waktu lawan Abu Thalib kah, waktu lawan mama sidin kah, artinya lakasi bawa bulik anak ikam nah. Kenapa mun katahuan bubuhan Yahudi, kena anak ikam dibunuh. Kan kaya itu jua lawan Abu Thalib lah. Lakasi itu nah, bawa bulik anak ikam, kena mun katahuan Yahudi, anak ikam dibunuh Yahudi kena. Dasar Yahudi jua ai nang meracuni Nabi. Nah, itu tuh. Hari Senin. Senin ke Senin, berarti berapa hari tah? Berapa hari? Senin ke Senin berapa hari? Ya, seminggu berapa hari? Ya, itu lah berapa hari? 8 hari kan? Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Senin, nah, 8 hari. Senin ke Senin, delapan. Selasa, Rabu, 10. Kamis, 11. 11 hari Nabi garing. Ya, itu tah. 11 hari Nabi garing sampai hari Kamis. Tapi Nabi garing tetap meimami sahabat. Padahal waktu itu pian sudah garing banar. Tetap Nabi itu tulak ke masjid meimami sahabat. Nah, pada gampangan lah, terkadang kita ni merenung, kita ni sakit kepala biasa aja. Kita ni salismaan biasa aja. Sakalinya napa? Kada sembahyang berjamaah. Mudahan kita cangkal sembahyang berjamaah nih. Rasulullah garing 11 hari, Nabi garing dah. Dan garingnya bukan sembarangan garing, dasar bujur-bujur garing. Ya, nang Nabi tetap turun tuh ke masjid, meimami pulang. Tapi umbah sudah hari Kamis tadi lah, nang ka-11 lah, hari nang ka-11, hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad, Nabi kada kawa lagi keluar rumah. Jadi hari Jumatnya itu Nabi siup, itu tuh Nabi siup. Lalu jar Nabi, "Bilal, sudahkah sembahyangan bubuhannya?" Jadi jar Bilal, balum Nabi ai. Nya sahabat kada wani menggantikan Nabi. Pokoknya Nabi pang nang dihadang kaitu dah. Balum Nabi ai, ya Nabi bebangun pian. Akhirnya Nabi bebangun, siup pulang, rabah pulang Nabi. Umbah itu sadar pulang. Kayapa Bilal, sudah sembahyangan kah? Kada Nabi ai. Ya sahabat-sahabat menghadangi pian. Sahabat-sahabat handak beimaman lawan pian. Ya nang Nabi bebangun pulang nih, anu, saking semangatnya handak ke masjid lah. Cuma imbah bebangun, rabah pulang, siup pulang Nabi. Dasar kada kawa lagi bebangun. Nang katiga kalinya kaitu jua, akhirnya siup, lalu apa ngarannya, siuman, lalu jar Nabi napa, suruhkan Abu Bakar As-Siddiq jadi imam. Ya nah, akhirnya Abu Bakar As-Siddiq nang jadi imam pulang. Nah itu tah ujar, jadi ujar sahabat nih nang menggantikan Rasulullah berarti Sayyidina Abu Bakar. Kenapa? Karena waktu Rasulullah masih hidup, Sayyidina Abu Bakar nang disuruh jadi imam. Nah, itu. Suruhkan Abu Bakar jadi imam. Nah berarti ini kan nang mengganti Rasulullah. Hari Ahad tadi lah, Jumat, Sabtu, Ahad. Hari Senin, subuh Senin, Nabi itu pian, berarti ini tanggal 12 nih lah, subuh Senin itu kan berarti tanggal 12 lah. Nabi itu apa ngarannya, subuhnya itu membuka ke dinding, membuka ke tirai. Subuhnya dah, kan rumah Nabi itu kan bersebelahan ja dengan masjid Nabi dah. Melihat Abu Bakar, berarti Nabi nih sehat sudah nih, berarti Nabi nih kawa turun sudah nih. Ya nang napa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq beundur ke belakang. Model handak meisyaratakan dan jadi imam, meisyaratakan beundur, tapi jar Nabi napa, tarusakan aja, tarusakan aja. Nabi di rumah manilik tadi. Ujar sahabat, ketika Nabi, apa ngarannya, menilik di muka lawang, di muka tirai Nabi itu, sahabat seberataan tersenyum seberataan. Kenapa jadi tersenyum? Karena 3 hari itu kada pernah melihat Nabi. Nang asalnya setiap hari lawan Nabi, kemana-mana lawan Nabi. Sekalinya 3 hari itu kada melihat Nabi. Sakalinya melihat, membuka dinding, uma sahabat pian, apa, kehimungan seberataan. Artinya Nabi itu, apa ngarannya, berarti Nabi itu baik sudah kaitu kan. Tetapi ternyata bukan itu sangkaannya. Ternyata itulah pertemuan yang terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawan sahabat. Artinya Nabi melihati sahabat, oh, masjid ini beisi aja pang. Nah, begitu tah. Mudahan kita mehimungi Rasulullah nih lah. Artinya Nabi, oh, sahabatku tuh sembahyang aja berarti. Oh, sahabatku meisi aja lawan masjid. Oh, berarti masjid peninggalanku ini kena akan berkembang aja kena. Jadi itu pertemuan nang terakhir, nang sahabat itu kada melihat lagi lawan Rasulullah setelah itu. Nah, itu tah. Waktu sembahyang duha, itu adalah waktu sembahyang duha di rumah Siti Aisyah. Tadi kan subuhnya adalah 12 Rabiul Awal. Waktu sembahyang duha, akhirnya, apa ngarannya? Banyak sahabat yang berkumpul. Dan ada di antaranya lagi Abdurrahman, anak daripada Abu Bakar. Sidin membawa siwak. Lalu waktu itu Nabi cengang ka siwak Abdurrahman tadi. Lalu ujar Siti Aisyah, "Wahai Rasulullah, pian handak basiwak kah?" Lalu Nabi maunggutakan, apa ngarannya, kepala Nabi. Artinya Nabi handak minta ambilkan siwak tadi. Ngaran siwak itu kan karas lah. Lalu akhirnya dibasahi, lalu dijulung kepada Rasulullah. Lalu ujar Nabi, baucap Nabi telah membaca waktu imbah basiwak lah, "Ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahummaghfir li," jar Nabi, "ya Allah, ampuni dosa ulun, ya Tuhan. Inya tawadunya, warhamni, napa beri rahmat ulun ya Nabi. Wa alhiqni, dan kumpulakan ulun bi rafiqil a'la, dengan urang-urang nang mempunyai kedudukan nang tinggi. Ujar guru, itu minal anbiya wal mursalin, daripada nabi-nabi, daripada Rasulullah. Nah, di waktu duha itulah Rasulullah wafat di tanggal 12 Rabiul Awal, hari Senin, itu sebelum zuhur. Intinya, itulah terakhir Nabi sembahyang adalah sembahyang subuh. Kenapa? Karena Nabi meninggal sebelum zuhur. Cuma intinya, ada beberapa wasiat Rasulullah sebelum Nabi meninggal dunia. Napa wasiat Nabi? Nomor satu, jar Nabi, jaga sembahyang. Jangan ditinggalkan sembahyang. Karena banyak, Nabi tahu, artinya umatnya kena banyak nang gara-gara gawian akhirnya meninggalkan sembahyang. Jadi jar Nabi, jagalah sembahyang. Jangan ditinggalkan sembahyang. Sembahyang dalam keadaan berjamaah pulang. Itu nomor satu. Nomor dua, husnudzan billah. Artinya, jar Nabi, ya, baik sangka lawan Tuhan. Apakah masalah rezeki, baik sangka lawan Tuhan. Atau masalah jodoh, itu baik sangka lawan Tuhan. Asyak fir rizki syakkun fir razik. Ragu masalah rezeki itu ragu lawan Allah nang membari rezeki. Jadi rezeki pasti ada. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Jadi kita husnudzon lawan Tuhan. Artinya napa? Kita yakin aja tah, kadada istilah urang mati kalaparan tah, apalagi mah urang nang ahli ibadah. Itu nomor dua. Nomor tiga, jar Nabi, ikhrajul musyrikin bi jaziratil Arab. Keluarkan urang musyrik itu di jazirah Arab. Itu wasiat Nabi. Jangan sampai ada di jazirah Arab itu urang musyrik, urang nang kafir. Ya, nah, akhirnya apa ngarannya, sahabat Nabi nang empat, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, nang mengabulkan doanya Rasulullah tadi, mengabulkan wasiat Nabi, jar Nabi, jangan sampai ada urang musyrik di jazirah Arab. Itu di tahun nang kedua setelah Nabi hijrah, terusirlah Bani Qainuqa. Bani Qainuqa ini bubuhan Yahudi. Nah, itu. Jadi, sesudah perang Badar, di tahun nang kedua itu terusir Bani Qainuqa. Di tahun nang keempat, 2 tahun nih lah, itu terusir Banu Nadir. Ini bubuhan Yahudi jua. Di tahun nang kelima,